¡Hala! Mira, malamente, ma que toma, malamente. Y yo, malamente. Hola, yo soy Yo Rivero y esto es un nuevo vídeo de mi canal. Rosalía, sí, la persona de la que todo el mundo está hablando. Efectivamente, es una cantante que, bueno, de repente ha tenido un boom. Bueno, ya lleva desde el mes de mayo aproximadamente, cuando salió y empezó a sonar ese Malamente, que nos ha cautivado a nosotros aquí en España y a medio mundo. Rosalía tiene un nuevo disco, se llama El Mal Querer, y aquí vengo a analizar un poco el fenómeno de Rosalía actuando en las MTV, poniendo su disco a un anuncio en Times Square. ¿Qué está pasando? ¿De dónde viene todo esto? ¿Y de dónde sale realmente Rosalía? Queda en este vídeo porque vamos a analizar su fenómeno mundial y, por supuesto, su disco El Mal Querer. Ese gritarito roto. La primera vez que oí hablar de Rosalía, tengo que decirlo, fue a través de Amaya. Fue la ganadora de Operación Triunfo 2017 y bueno, siempre ella estaba tocando canciones o hablaba de Rosalía, de su arte, de sus letras. Y a partir de ahí, bueno, pues fue realmente cuando yo empecé a escuchar un poco quién era esta niña, quién era esta chica y, bueno, su cante, que si era de Cataluña pero hacía flamenco. Bueno, pues todo esto empezaba, bueno, a hacer un poco de ruido en internet. Bien, pues sale Amaya de la academia, sale como ganadora y vemos en uno de sus directos en Instagram cómo conecta con ella. Y ocurre una anécdota muy graciosa en la que se ve cómo Rosalía le cuenta a Amaya que filtró sin querer el teléfono de Pablo Alborán. ¿Sabes qué hizo? Dio el número de Pablo Alborán. Ay, no me Imagínate. no me lo recuerdo. Qué vergüenza. Ay, ¿cómo fue? Qué mal, tía. No sé qué fuera, es que me emocioné, tía, porque me mandó una nota de voz cantando, tía. Yo soy muy fan, tía, y cantaba súper bonito, tan bonito, tía, que dije, es que quiero enseñárselo a todo el mundo, ¿sabes? Y de eso, pues me olvidé de que, ¿sabes? De que salía el número, tía. Buah, eso te digo que Pablo Alborán en tus contactos y no le guardó. No, sí que le guardé, pero le guardé después de haberlo grabado y como que después de grabar la pantalla, tía. Como máximo fail, ¿sabes? Bueno, no pasa nada, ya pasó. ¿Eso hace cuánto fue? Pues bien, a partir de aquí, bueno, pues quieran o no, Rosalía estaba en boca de todos, era una cantante, bueno, sí es verdad que ya había hecho cosas, y bueno, de hecho estos días, bueno, Telecinco ha sacado un vídeo de su participación en uno de sus programas de talent, que era Tú sí que vales, en el que incluso estaba Noemí Galera entre el jurado, y bueno, ella canta una canción muy buena, por cierto, de Yoyo, que me gusta mucho, y la verdad que no le fue muy bien, algún desafine, y bueno, incluso ella se defendía, se le veía ya su carácter, ¿no? Que decía, bueno, que intentaba hacer lo que podía cantando y bailando y transmitiendo, ¿no? Con la canción, pero bueno, la verdad que no fue su golpe de suerte. Más adelante creo que volvió a estar, que cantó una canción con la guitarra, y bueno, pues ahí Rosalía estaba, pues intentando hacer su hueco, bien. Pues más adelante Rosalía saca su primer disco, lo tengo por aquí, que es Los Ángeles, ¿vale? No eran canciones propias, sino que eran, bueno, letras populares, poemas y demás. Y bueno, ya con esto, pues la verdad que se empieza a hacer un hueco, empieza a, bueno, a realmente hacerse un nombre. Y entre todas estas canciones, pues también destaca especialmente Catalina, disco que por cierto fue sacado por Universal. Bueno, ya estaba apoyando desde entonces, en ese momento, a esta cantante. Y bueno, pues habla un poco de la muerte, ¿no? Es la temática principal de este disco, de todos los poemas y canciones que podemos observar en él. Y lo cierto es que sí, que es muy flamenco, no es fácil de digerir este disco, no es accesible, digamos, no es comercial y tiene mucho quejido y bueno, la verdad que es muy intenso y bueno, pues como ya digo, no es un disco que yo escucharía de primera, pero bueno, conociendo ya un poco el arte y conociendo pues lo que nos quiere transmitir Rosalía, pues sí que es una buena recomendación. También ha hecho versiones como Alfonsina y el mar, que también Amaya la cantaba, y por eso digo que la verdad, no digo que Amaya haya sido la descubridora de Rosalía, pero sí que creo que le dio un empujón importante, puso su nombre en las redes sociales. Y bueno, pues a partir de ahí pues ha ido poco a poco pues acogiendo más hasta que nos ha presentado este disco El Mal Querer y sobre todo Malamente, ¿no? Pero bueno, hace 2 años también Rosalía ya hizo una colaboración con C. Tangana, que ahora es lo más con esto del trap, que está triunfando muchísimo tanto a este lado en España como al otro lado del Atlántico, y que se llama Antes de morirme. Bueno, es una canción que la verdad que está muy bien, tiene su flow, tiene su rollo, ¿no? Y ya Rosalía, pues bueno, está jugueteando un poco con este estilo de música, que más adelante, como vemos, pues lo ha introducido en temas como Malamente. Vámonos de aquí para no volver. Y si volvemos que estés solo para hacerlo llover. Vámonos de aquí, no quiero esperar. El cielo está en algún otro lugar. Quiere mi tiempo, no tengo más. Bien, ahí Rosalía poco a poco, pues bueno, se va haciendo notar, va mostrando su arte. Y bueno, fue una versión de un poema que tengo por aquí de San Juan de la Cruz, que es el tema Aunque es de noche,
donde ella ya empieza a explotar un poco más esa vena flamenca, ese arte, y la verdad que hace un trabajo increíble. He escuchado la canción hace muy poquito, no lo conocía, ya digo, para mí Rosalía todo esto es nuevo y me ha sorprendido. De hecho el videoclip es muy bueno, ya estaba dirigido por el Canadá, que es el que ha dirigido los 2 primeros de esta nueva era del Mal Querer, y la verdad que vale la pena echarle un vistazo. Aunque de noche, aunque de noche, aunque de noche, aunque de noche, aunque de noche. Pues bien, está claro que Rosalía no es tonta, se ha rodeado de las mejores, ya tanto de producción, ya tanto por los videoclips, ya sea por las imágenes espectaculares que acompañan a esta producción del Mal Querer. Y bueno, nos ha presentado, como digo, aquí lo tengo, este disco, esta maravilla, la verdad, todo hay que decirlo, porque además no se trata solo de un producto, no se trata de Rosalía como el boom, la cantante que aparece en los premios en TV. Lo cierto es que detrás de todo esto hay todo un trabajo. Ella dice que se ha inspirado en un cuento, bueno, en una historia de una flamenca que de hace muchísimo tiempo que se escribió, que hablaba, bueno, de cómo una mujer pues se casa con un hombre que al final esta la maltrata, le encierra en una torre, bueno, toda una historia en la que se ha basado para tratar estos 11 capítulos que componen el Mal Querer y que vamos a ir hablando ahora poco a poco de ellos. Aquí ven que me he comprado la edición especial, lo abrimos. Viene con esto, que es como si fuesen unas cartas del tarot y que me parece un detalle precioso. Ahora mismo se los voy a ir enseñando. Vale, aquí está, como digo, Rosalía, la cajita. Y aquí está el CD, que por cierto, antes hablaba de que el primer disco lo sacó con Universal y este CD pues lo ha sacado con Sony Music. El libreto, cosa que por cierto no me gusta mucho porque es de estos libretos que se abren para formar un póster y la verdad que me gusta más en formato libreto, pero bueno, no pasa nada. Aquí tenemos, pues bueno, todas las personas que han colaborado, como por ejemplo Rosy de Palma o Justin Timberlake, y aquí vemos pues el póster este magnífico. Es espectacular el diseño de Rosalía y el Mal Querer. Pues bien, tengo que reconocerlo, a mí la verdad que me llamó mucho la atención la canción de Malamente, que fue el primer single. Ahí ya dije, bueno, esta chica tiene algo que mostrar, porque bueno, fusionaba ese estilo y rollo flamenco, bueno, con sonidos más modernos. Bueno, Jaime Altozano ha hecho un vídeo que lo dejaré por aquí, ¿vale? Por la cajita de información para que le echen un ojo, hablando de toda la calidad musical que hay detrás de este disco, de toda la fuerza y de toda la originalidad, ¿no? Porque en definitiva nos gustan estas canciones porque hay toda una parte detrás, no solo por los videoclips, por lo visual, sino porque realmente hay un trabajo muy importante detrás y sobre todo porque hay un concepto. Lo que más me gusta de Rosalía es que el Mal Querer nos viene a hablar de cómo no han cambiado las relaciones, cómo ese cuento que decía antes de la flamenca de hace tantísimos años, aún hoy se repite, ¿no? Como que aún no hemos aprendido o seguimos repitiendo los mismos errores del pasado en cuanto al amor. Si en Los Ángeles hablaba de la muerte, en este caso habla del amor, del desamor y al final un poco del empoderamiento de la mujer y cómo tenemos que seguir, ¿no? Hacia adelante. Por eso me parece muy interesante, porque nos cuenta una historia, por eso está dividido en 11 capítulos. Bueno, vamos a ir hablando uno de ellos poco a poco. Yo, malamente, que toma, que malamente. Aquí tenemos las cartas que nos van a servir de guía, ¿vale? A lo largo de este maravilloso disco. Como ven aquí, pues tenemos, por un lado, aquí tenemos cada uno con sus símbolos y detrás de cada carta de estas 2 canciones vienen las letras, lo que me parece de verdad un detalle precioso, me gusta mucho. Y luego por aquí tenemos las cartas visuales, que de verdad que es increíble la estética que han logrado, ¿vale? Y aquí vemos pues cada capítulo tiene una representación, lo que nos facilita pues seguir un poco la historia y en el fondo todo lo que Rosalía pues nos quiere contar con este disco del Mal Querer. Bueno, de primeras tengo que decir que, vale, me gustó Malamente, me pareció un videoclip increíble, ese rollo de tras, las músicas, los sonidos, o sea, realmente todo un trabajo que había detrás y que conectaba muy fácil, ¿no?, con la gente. Tras Malamente nos presentó el capítulo 3, que es Pienso en tu mirada, que es el capítulo de Celo, y otra vez nos vuelve a conquistar. Se marca otro videoclip increíble, también producido por Canadá, en el que nos muestra y nos cuenta un poco en la historia cómo esta chica, que como digo, se casa con alguien, ahora veremos, pues su pareja empieza a tener celos y pues, como dice ella, le duele cada vez que la mira, la ve pasar, porque es como si estuviese clavándole una bala en el pecho. Esta historia no es solo una cuestión de una canción, sino que Rosalía, además de Malamente, también nos ha cautivado con Pienso en tu mirada. Y bueno, después de estas canciones, antes justo de la llegada del disco, nos presentó el capítulo número 8 de Éxtasis, que es Di mi nombre. Y bueno, pues aquí llegó un poco ese momento bajón, tengo que reconocer. Bajón porque bueno, sacó el videoclip junto a la canción. Y bueno, pues el videoclip ya no está producido por Canadá ni dirigido,
y ya no me pareció tan bueno. La canción ya no tenía esa gracia, digamos, no tenía esa mezcla de modernidad, esa fusión de flamenco y sonidos actuales. Pero, sin embargo, con el tiempo al final me he enganchado increíblemente a la canción, tras escuchar el disco, tras entenderlo, tras ver cómo cada canción contaba su historia, tras ver todo el concepto que trae detrás de la estética de los videoclips, de lo que Rosalía nos quiere vender con el mal querer. Y la verdad que me he enganchado terriblemente a esta canción, me gusta mucho, con el Yoli, Yoli, Yoli. Y bueno, todo lo que nos quiere transmitir, porque al final pues todo tiene sentido. Y cuando escuchas el disco entero, pues ya te quedas atrapado en esta historia y en todo este brillo y este fenómeno que es Rosalía. Di mi nombre cuando no haya nadie cerca, cuando no haya nadie cerca, cuando no haya nadie cerca. Pues como digo, mi primera impresión la verdad que no fue muy buena al escuchar esa tercera canción y me dije, uff, igual esto es solo cuestión de un éxito que sí, malamente nos encantó, que pienso en tu mirada, pues vale, también estaba guay, pero la tercera ya dije, uff, este disco va a ser totalmente rollo flamenco y al final, pues como que Rosalía nos había engañado de alguna manera, ¿no? Como que nos habían vendido estas canciones, pero que luego el disco realmente iba a ser lo que ella realmente le gusta. Que es, pues ya digo, este estilo del flamenco, porque según he visto en algunos vídeos y he leído, Rosalía, aunque es de Cataluña, pues creció escuchando a Camarón y a otra serie de artistas y bueno, pues ella se enamoró de esa música y es realmente lo que ella quiere hacer. Y es lo que vemos pues en Malamente y en su arte y en sus actuaciones, ¿no? Ese quejido, ese estilo tan flamenco que, como ella bien dice, flamencos del mundo y bueno, toda esa temática de la apropiación cultural que la verdad... A mí me parece un debate un poco absurdo porque al final no es más madre quien tiene un hijo, sino realmente quien lo cuida, quien lo quiere, quien lo protege, ¿no? Entonces los estilos culturales están ahí. Si tú lo haces con cariño, lo haces bien, no veo por qué tiene que haber ningún tipo de debate, ni por qué no un japonés, como bien hay bastante, pueden hacer flamenco perfectamente, ¿no? Malamente, primera canción con la que arranca el disco, bueno, el éxito que ya todos conocemos, espectacular, y en la que bueno, nos cuenta la historia de esta chica que ya tiene unos augurios, que es como se llama este capítulo, de que algo va a salir mal, de que no sabe muy bien por qué, que si la luna, que qué está pasando con esta historia, que le gusta a un chico, que bueno, no sabe muy bien qué puede pasar con él o no, y ahí lo vemos en el videoclip, ¿no? Desde bien jovencito, y bueno, pues lo relaciona con todo el mundo del toreo y demás. Y bueno, pues ahí está ese augurio, ese malamente, muy mal, que al final efectivamente se hace realidad ese augurio y bueno, pues no acaba muy bien que digamos. El disco continúa con el segundo capítulo, que en este caso es La boda, y la canción Que no salga la luna. Aquí es donde vemos la auténtica Rosalía, el flamenco, aunque es verdad que tiene esa innovación, que oímos sonidos un poco extraños que nos llaman la atención. Y bueno, vemos como que al final pues sucede esa boda, que ya no tiene muy claro casarse con ese hombre, que en principio entendemos que fue una boda obligada de alguna manera, bueno, que le pidió casarse, pero que al final habla de diamantes, de perlas, de cosas brillantes, por así decirlo. Ese anillo la engatusa y al final se casa y es la historia por la que vamos, pues bueno, ocurre esta boda y en fin, pues bueno, tras la boda, pues continúa la historia. En este caso tengo que decir que la canción me cuesta más escucharla porque ya digo, yo no tengo oído, no tengo ese placer por el flamenco, no placer, sino que realmente no conecto tan bien. Y bueno, no es una canción que de primeras la escuchara y dijera, wow. Pero sí es verdad que en el contexto y en la historia, pues bueno, la verdad que entra. Seguimos con el capítulo 3, Pienso en tu mirar, y en este caso, como hablaba antes, pues son los celos. Tras casarse, pues bueno, Rosalía nos habla de una chica que es muy guapa, con la que se ha casado y que bueno, pues su pareja incluso dice que no la puede dejar salir de casa, que la tiene que dejar dentro porque tiene miedo de que la roben, de que se la lleven. Y bueno, pues habla muy bien esta canción, Pienso en tu mirar, de esa bala clavada en el pecho y bueno, pues como se muestra también en el videoclip, pues ese miedo, ¿no? Y ese desastre que llega al final, que es donde vemos esos camiones, ese accidente y la vemos ahí encima con el móvil, ¿no? Que empieza a whatsappear o incluso. Pero bueno, vemos como que al final pues todos esos sentimientos pues pueden ser realmente catastróficos. Y bueno, pues qué decir la canción que la verdad es que me encanta. Pienso en tu mirada clavada, una bala en el pecho. Pienso en tu mirada clavada, una bala en el pecho. Pienso en tu mirada clavada, una bala en el pecho. Llegamos al capítulo número 4, de Aquí no sale, que en este caso es la disputa. Bien, pues tras los celos, pues llega ese momento. Esta es una de las canciones que tiene más fuerza, más rabia. Oímos unos motores, oímos unos sonidos muy raros, en realidad, muy curiosos dentro de la canción. Vemos ese quejido, esa forma de cantar de Rosalía,
en el que, bueno, en definitiva, pues bueno, está claro que hay un enfrentamiento con la enfermedad del amor, del mal querer, en definitiva, en el que esa pareja pues no la acepta, y la verdad que esta canción me gusta mucho, pero no para escuchar suelta, como digo, sino dentro del contexto de todo este disco. Al final yo entiendo que esto es una pieza, que esto es una masterpiece, una obra de arte que no tiene sentido suelta, vale que sí, que Malamente nos ha gustado, que Piensas tú mirar nos ha gustado, que Di tu nombre nos empieza a gustar, pero que todo esto tiene sentido escuchándolo como una historia, ¿no? Como ir a ver una obra de teatro, digamos. Pues tras la disputa, pues llegamos al capítulo 5, que es el reniego, y como nos vemos en la carta, es el lamento, ¿no? Al final, bueno, pues empieza a pensar que por qué se ha metido en esta situación, por qué lo está pasando tan mal, por qué este hombre pues la trata de esa manera, y como ella misma dice, como el reniego de mí, sino como reniego de la horita en que te he conocido. Al final esta chica se da cuenta, pues bueno, de lo que está pasando, de que no es una buena situación, y lo expresa muy claramente pues en este capítulo, que como digo, un quejido, me gusta mucho esa palabra porque al final es lo que muestra, no son sentimientos todo esto del flamenco. Llegamos al capítulo 6, que es la clausura, y como ven aquí espectacular esta imagen, se llama Preso. Y bueno, no es una canción, es como un interlude de estos que vemos en discos ingleses más que en españoles. Te atrapa sin que te des cuenta, te das cuenta cuando sales, piensas, ¿cómo he llegado hasta aquí? Una reflexión, en definitiva, de bueno, de que se siente presa de sí misma, de su relación, de lo que está ocurriendo, de qué va a ser, qué va a pasar con ella, y cómo en ese momento está atrapada en esta relación tóxica en el que incluso pues la maltrata, ¿no? De alguna manera. Bien, pues entre el capítulo 6 llegamos al capítulo 7, que se llama Bagdad, ¿vale? Es la canción Bagdad, y en este caso es liturgia. Esta peculiar canción es una de las que más ha gustado porque bueno, es muy fácil conectar con la canción porque utiliza un sample, un trocito de canción de Justin Timberlake, como nombraba antes en el vídeo. Bueno, le ha permitido usar ese sample, ese na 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 na, de Cry Me a River, que por cierto tiene mucha relación con Britney Spears, porque bueno, en el videoclip Justin mostraba cómo supuestamente Britney le había puesto los cuernos a él, y se ve en una escena en una ducha, y bueno, a partir de ahí luego Britney le respondió con Toxic a ese videoclip. Bueno, en fin, una historia tremenda del pop, pero bueno, aquí lo vemos en Bagdad y vemos pues ese capítulo de liturgia, de reflexión, de pensamiento, y la verdad que es muy difícil, lo tengo que decir, o por lo menos a mí me cuesta mucho entender la letra cuando cantan, y dice algo así como, y se va a quemar si sigue ahí, las llamas van al cielo a morir, ya no hay nadie más por ahí, no hay nadie más, sentadita dando palmas. Sentadita al cielo quiero rezarle, prendadita de esos males que en Dios tendrá que cobrarle. En definitiva, pues está pensando, ¿no? ¿Qué va a hacer? Si le pide perdón a Dios, si le perdona, ¿qué debe hacer? Si seguir con ese marido, si no, ¿qué va a ocurrir con ella? ¿Cuál es esta situación? Pues bueno, pues la religión de alguna manera también tiene presencia en este malquerer de cómo perdonar, no perdonar y cómo resistirse, ¿no? En estas situaciones que pueden llegar, pues bueno, a finales bastante difíciles y complicados e incluso desesperados. Bueno, la vida sigue y en este momento llegamos al capítulo 8, que nos habla del éxtasis, Di mi nombre, que como decía antes, pues es el tercer single que ha sacado, el tercer videoclip, en el que la vemos representar a la Goya desnuda, la vemos en la cama, tumbada, hace esa misma posición, y ya eso, pues bueno, la verdad que el videoclip está muy bien, porque en principio a mí me disgustó, pero porque esperaba seguir ese estilo de Canadá, ¿no? De esas imágenes, de esa pretensión tan importante, esa ambición, ¿no? A la hora de contar en el videoclip. En este caso, bueno, es más sencillo, pero no tanto, porque en realidad vemos un plano secuencia y la vemos a ella representándose éxtasis, en principio como si estuviese haciendo el amor, porque en definitiva es el preámbulo al estar embarazada, que es lo que va a ocurrir. Lo que no queda muy claro es si realmente esta relación sexual es con su pareja, con la que realmente le maltrata y no está bien con ella, o se habla de un posible amante, por lo que he visto en algunos vídeos de YouTube que hablan de que sí, que puede ser un amante y no sea su pareja. Y esto es realmente lo que me engancha, ¿no? Al final no es tanto la música, sino todo, ¿no? Todo lo que envuelve a este disco, a este mal querer, lo que nos quiere contar Rosalía, pues es increíble, ¿no? En definitiva, como hablaba antes, como también intentó Mónica Naranjo con sus columnas, ¿no? Eso es lo que realmente me engancha de este disco, la historia que quiere contar y no tanto la música que usa, sea flamenco, sea pop, sea trap, ¿no? Entonces me parece muy interesante saber ahora, ver el videoclip ahora, sabiendo todo esto, ¿no? Toda esta historia que hay detrás, y que Rosalía, pues bueno, nos ha querido mostrar y nos cuenta, ¿no? En este disco. La canción me gusta muchísimo, ya digo, la estoy escuchando prácticamente a diario porque creo que ahora todo tiene sentido, ¿no? De hecho veo el videoclip y me parece muchísimo mejor que la primera vez. Es una cosa muy curiosa, ¿no? No sé si porque soy más fan o que realmente entiendo un poco más lo que nos quiere contar. Y bueno, pues en este capítulo, como digo, pues esa representación de la sexualidad, de lo sexual,
y ella reclama que diga su nombre. Aquí ya empezamos a ver un poco de ese poder femenino, del empoderamiento. Lo estamos haciendo, pero quiero que digas mi nombre, quiero que sea presente, que esté presente en esto, que tenga mi importancia, ¿no?, en la relación. Y la verdad que, bueno, pues me parece muy, muy interesante esta reflexión. Y del éxtasis nos pasamos al capítulo 9. Capítulo 9 es Nana. Aquí la vemos preciosa, en la que vemos a Rosalía embarazada. Y bueno, pues ya empieza ese sentimiento, ¿no? Ya hablamos del mal querer y ahora hablamos del buen querer, de alguna manera. Porque, bueno, le canta a ese niño, a esa niña que van a ser. Y es una canción muy bonita, muy intimista. Canciones que se cantaban a los niños cuando iban a dormir y que igual se ha perdido un poco, ¿no? Un poco esa práctica. Y la nana dice algo así como: en la puerta del cielo venden zapatos pa' los angelitos que están descalzos. Nadie a ti te ha contado que ningún sueño sabe de horas o tiempo, no tiene dueño. Y cae la lluvia triste para mirarte, detrás de cada gota te mira un ángel. La verdad que es muy bonita la nana, no me llega especialmente, pero sí que puedo apreciar pues ese sentimiento, ¿no? Y al final habla un poco de ese sentimiento de ese niño, esa niña que, bueno, van a ser de sus entrañas. No para la intensidad, porque en esta historia llegamos al capítulo 10, en el que habla de, bueno, de la maldición, que es el capítulo de la cordura. Aquí vemos esta imagen espectacular, la verdad, de Rosalía, bueno, como si fuese la señora de la justicia, midiendo 2 barras, con esa espada al medio. Es una canción también bastante intensa, y en la que en principio podríamos pensar que se debate en qué opciones tiene para salir de esta situación. Ya está embarazada, ya su situación es diferente, no solo sufre ella, sino que también podría sufrir su niño o su niña, y podemos llegar a pensar que ella tiene que tomar una decisión, ya sea matarlo a él o matarse ella. Se habla de ambas cosas, de un posible suicidio o, pues ya digo, de un posible asesinato. Así de tremenda es la historia de mal querer, de que llega a estos sentimientos. Esto nos recuerda también un poco a todo el universo de Almodóvar, ¿no? De alguna manera, que por cierto ha rodado con él, y el próximo año veremos a Rosalía actuar en su película junto a Penélope Cruz. Pero sí, es todo ese sentimiento teatral, incluso griego, de desgracia, en el que no hay otra opción que para salir de este camino, desgraciadamente, tenga que llegar a esa opción, ¿no? Y vemos esa espada por medio, escuchamos esos sonidos en medio de la canción, que nos da a pensar que sí, que en definitiva la solución está en esa tremenda situación, ¿no?, que en este caso pues se refleja como la muerte. La verdad que es una canción muy intensa, esta me gusta mucho, pero me gusta más entendiendo un poco, ¿no?, de dónde viene y por qué ha intentado utilizar ese arte, ¿no?, para intentar llegar con sentimiento a explicar la historia de esta mujer del mal querer. Tanto es así que aquí nos cuentan: me han dicho que no hay salida. Por esta calle que voy, me han dicho que no hay salida, yo la tengo que encontrar, aunque me cueste la vida o aunque tenga que matar. Ese es el debate, ¿no?, que al final es tanta la locura, la situación. Incluso hablando de locura, lo dice ella, porque el querer causa pena, pena que no tiene fin, y el loco vive sin ella. Habla de que preferiría estar loca a tener que estar sufriendo y viviendo la situación que tiene, porque los locos de alguna manera no se enteran de lo que les ocurre. Pero bueno, así de dramático es este capítulo, el que nos lleva, en definitiva, al último, el capítulo 11 de esta historia, A ningún hombre, el capítulo final, y es el capítulo del poder. Como hablaba al principio, al final el mensaje que nos tiene que llegar es pues ese empoderamiento, ¿no?, de la mujer en este caso, de la fuerza, de la historia que nos cuenta Rosalía. Me gusta mucho esta canción, la verdad que sí, y como aquí dice el principio de la canción, en su letra: a ningún hombre consiento que dicte mi sentencia, solo Dios puede juzgarme y solo a Él debo obediencia. Espectacular, espectacular, ya digo, porque acaba la historia en todo lo alto. Supuestamente o ella ha decidido no seguir con vida o ha decidido que él no siga con vida, y bueno, pues nos deja un poco esta intriga, ¿no? Toda esta historia es todo lo que contiene el mal querer, todo lo que nos presenta en este disco. Y bueno, lo último que he visto ha sido el directo que hizo para Red Bull en Madrid, una presentación espectacular, ¿no?, del mal querer, de algunas de estas historias, que también canta otras canciones que incluso no ha incluido en el disco, que son nuevas. Y bueno, en definitiva, pues lo que me gustaría resaltar: no sé si soy fan de Rosalía realmente, o sea, creo que canta bien, que tiene una estética, que tiene una puesta en escena espectacular, me llama la atención. No sé si iría a un concierto de ella, pero sí que reconozco que
tiene una obra maestra. O sea, quiero decir, ha conseguido a través de esta estética, de esta historia, de los videoclips, de todo lo que he nombrado, de su forma de cantar, de su forma de llegar a la gente, nos está contando una historia y es con lo que yo me quedo, ¿no? Que al final me parece que más allá de cantante, pues nos ha representado una historia a través de su voz, a través de sus canciones y creo que vale la pena escucharlo solo una vez y adentrarnos en todo este mundo, en el mal querer, en ese sentimiento y que yo para nada creo que sea un producto, no creo que en definitiva todo esto se haya montado con unas piezas de aquí y de allá, creo que está muy bien rodeada, creo que lo está haciendo muy bien, creo que hay mucha expectación al respecto y bueno, más allá de que su música suene en todo el mundo, de que su disco se publique en un billboard de Times Square, de que ponga la canción nueva de Paquita Salas, que también es Rosalía, no sé. Más allá de todo lo que está consiguiendo, creo que hay algo detrás que es lo más importante. Y como decía Buenafuente, que no creía que ella fuese una suerte de éxito, una suerte de un momento, ni que fuese una moda, sino que Rosalía está para quedarse, porque creo que sí. Que realmente tiene algo que contarnos y que estaremos muy atentos a sus siguientes pasos, pero de momento, pues ya digo, vale la pena escuchar. Creo que ahora tiene 5 nominaciones a los Grammy Latinos y aún ni había salido el disco y creo que va a tener mucha suerte porque en realidad nos ha presentado algo muy interesante, algo diferente, no es pop vacío, no es un producto sin más, sino realmente hay una historia, hay un esfuerzo, hay un trabajo detrás y por eso creo que simplemente por eso vale la pena escuchar El Mal Querer y desde aquí le doy la enhorabuena a Rosalía y a todo ese equipo. Sin más, si te ha gustado este vídeo, si te ha gustado mi análisis sobre este fenómeno mundial que está resultando y que prácticamente a todos nos ha pillado desprevenidos, déjame un buen me gusta aquí en el vídeo porque me apoyas muchísimo aquí en mi canal. Como siempre, aquí te voy a dejar un botón. Si le haces clic te quedas suscrito y podrás ver los vídeos que voy a estar subiendo aquí en mi canal y así apoyas mi trabajo. Aquí debajo, bueno, te voy a dejar un vídeo que YouTube te recomienda, cree que te va a gustar. Échale un ojo, hazle clic y si te gusta, ya sabes, déjame una manita arriba. Sin más, ya digo, escuchen por favor a Rosalía, vale la pena, vean sus videoclips y coméntame si ya la conocías, si te gusta, si no, si crees que esto ha salido de la nada, si crees que está prefabricado. Todos los comentarios son bienvenidos y nos vemos muy pronto aquí en un nuevo vídeo. Chao.